cordial saludo a mis amigos de YouTube. Bueno, este será mi primer tutorial y estamos aquí en Venezuela. Un saludo desde acá para todo el mundo, los que me visitan. Bueno, le voy a rápidamente este problemita que trae esta lavadora. Le voy a acotar lo siguiente: no soy ningún técnico de esto, simplemente soy un tipo que busca la solución, ya que en este país donde me encuentro todo aumenta rápidamente, los repuestos de las cosas, a veces dejan perder las cosas, los técnicos cobran caro, o sea, no te alcanza el dinero para nada, es un problema. Entonces cada quien busca de solucionar sus cosas. Yo por lo menos soluciono mis cosas, y ahora bueno, este conocimiento que he adquirido se lo voy a transmitir a todos ustedes los que están viendo este tutorial. Bueno, esta lavadora lo que presenta es el problema siguiente. Como ven, el agitador cuando está en funcionamiento tiene un ruido. Dirán ustedes que puede ser que él esté desgastado, pero en realidad no está desgastado. Otros que me vieron el agitador dijeron que estaba en buenas condiciones. Me tomé la tarea de desarmar anteriormente la lavadora, de revisar. También supuse que era la correa. Le compré la correa nueva, pero el ruido pasa cuando la lavadora está llena, o sea, que tiene peso. Porque cuando no tiene agua, o sea, no tiene peso, ella agita bien para un lado y para el otro. Vamos a encenderla para que vean el ruido que tiene. Estoy en la parte de atrás del motor. Miren como el ruido que hace cuando ejecuta la fuerza. Cuando le da para el otro lado, no hace el ruido. Ahora esperemos que lo dé al otro lado para que vea la fuerza. Ahí está el ruido, Tiene la correa nueva. No es el agitador, no es la correa. Bueno, no es el agitador, no es la correa, evidentemente es la transmisión. Entonces van a un técnico y lo que le van a decir de repente es otra cosa, o que la transmisión hay que cambiarla. Bueno, yo me tomé la tarea de desarmar la transmisión y les voy a enseñar un truco. Les recomiendo que desconecten la lavadora a la corriente para que no sufran ningún inconveniente eléctrico, una descarga, algo que le pueda ocasionar algún accidente. Bueno, yo conseguí este anime, no sé cómo le dirán en su país, este anime para poner la lavadora recostada. Ustedes si quieren la pueden poner en otro lado para que no se les raye. Mi lavadora un poco vieja, pero también hay que protegerla. Estoy con una sola mano, disculpen amigos. Procedo a bajarla para que vean cómo procedo a desarmar. Bueno, lo voy a hacer con una sola mano. Aquí voy a quitar la correa, pero con una sola mano. El método que yo uso para quitar la correa es que aquí donde está la transmisión, lo finco un poco hacia abajo, le voy dando vueltas. Lo estoy haciendo con una sola mano. Le voy dando un poco de vuelta, pero lo voy apoyando hacia abajo y aquí está. Salió. ¿Vio? Está aquí atrás del motor. Sale la correa. Mire que la correa es nueva, la voy a comprar. Pero ese no es nuestro problema. Nuestro problema está en la transmisión. De repente en su país de origen la transmisión es económica, pero como les dije, me encuentro en Venezuela y
y la transmisión es un poco cara. Entonces le voy a enseñar a desarmarla. Bueno, a mi lavadora le tuve que abrir estos orificios para poder meter el destornillador que voy a usar, un destornillador largo de estría, ya que los tornillos son de estría. Primero vamos a quitar la polea, esta polea. Esta es medida, una llave de media, esta media. Entonces, como estoy con una mano, me resulta un poco incómodo, ¿ves? Pero ustedes la apoyan una mano aquí y otra acá y sale fácil. Bueno, con la llave acabé de sacar el tornillo que lleva abajo la polea. Sacamos la polea, afuera la polea, y procedemos a destornillar los tornillos que llevan aquí para sacar la transmisión. Entonces, como les digo, te van a meter el destornillador, pueden meterlo por donde quieran. Yo por lo menos, como para trabajar más cómodo y no estar desarmando tanto, abrir los orificios por debajo de la lavadora y procedo a desarmar. Son 4 tornillos que lleva, uno aquí, otro acá, otro por acá. Amigos, ya destornillamos la transmisión. Aquí está, la sacamos. Esta es la transmisión. Bueno, amigos, ya teniendo la transmisión afuera, mire, tiene el pin, lo tiene bien. La parte de abajo también la tiene bien. Pareciera a simple vista que no tuviera nada, ¿verdad? Pero vamos a proceder a desarmarla. Aquí procedemos a quitar estos tornillos. Tiene 4 tornillos de estría. Procedemos a desarmarlo. Bueno, amigos, discúlpenme que estoy trabajando con una sola mano. Aquí tenemos la transmisión desarmada. Como ven, se ve todo bien a simple vista. El pin de aquí arriba está bueno, se ve bien a simple vista, pero les voy a mostrar cuál era el ruido que tenía. Sacamos, disculpe que estoy con una sola mano. Hacemos así y sale esta parte de aquí. Ustedes observan, es una especie de engranaje la que mueve. Ustedes no tengan miedo en desarmarla, que después que la armen no les va a botar agua, no va a causar nada. Simplemente están viendo el video y hagan lo mismo, no les va a pasar nada. Ok, ya están viendo el engranaje, está bien, está bueno, tiene grasa, está engrasado, no tiene ningún problema. Ahora les voy a mostrar cuál es el problema. El problema está aquí, en este engranaje que tiene aquí. Mire cómo sale esta pieza. Le saqué la pieza que lleva ahí. ¿Ve? No sé si podrán, disculpen la cámara, esto que está aquí como un pelado. Miren bien, que le falta como aquí arriba, falta parte del engranaje que se comió, está comido, ¿ves? Ese era el problema. Esta pieza que
en su país, de repente la pueden conseguir nada más esta pieza y colocarla aquí de nuevo. ¿Ve? Claro, llevando la medida. Me imagino que pueden conseguirla. Ya que aquí en Venezuela a veces es un poco difícil, de repente también se puede conseguir esta pieza. Yo digo que sí la puede conseguir. Sale más barato que comprar el aparato completo. En mi caso, yo tenía una transmisión guardada que se había dañado. Esta que era de la lavadora original para ese tiempo. Bueno, simplemente cambié la transmisión para no dedicarme a la tarea de hacer todo lo que estoy haciendo ahorita. Como yo les digo, si es más cómodo para ustedes cambiar la transmisión, la cambian. Si no cuentan con el dinero, hacen esto que estoy haciendo. Bueno, o se consiguen una que no sirva por ahí, un amigo que se la regale, no sé. Y aquí está la pieza que necesitamos. Mírenla aquí, está buena, está entera, mírenla. Esta sí está entera. Y entonces, cuestión de sacarla de aquí y colocarla aquí. Y armamos y veremos que ya no va a tener el ruido. Ok, amigos, entonces también, bueno, observamos que es transmisión, lo que le estoy diciendo. También si en caso tal, esta que tenemos acá, ven que le sirve a esta para que no estén haciendo tanto, que de repente la pieza no salga. Esta pieza no salga, la unen con esta, ¿entiendes? La unen con esta, buena, aquí, la unen así, es la otra, y esta, le ponen el engranaje por dentro, atornillan y también le sirve. Esa es otra idea también. Bueno, amigos, aquí estamos en la parte trasera y ya vemos que el ruido ya se le quitó. Ahí está dando su ciclo, dando la fuerza. Ustedes notan al principio del video la demostración del ruido. Ahora se dan cuenta que ya no tiene el ruido. Está totalmente curada de males. Está bien reparado. Eso era todo el problema, amigos.